omnibus salute. Ego sum Lucius, ad domine Scorpio Martianus. Hodie, vovis ex vastitate Arizonae, loquens, inter cactos. Hac in pellicola de lingua latina recte pronuntianda loquar. Quid sit recta pronuntiatio linguae latinae? Ut in quolibet dialecto cuius dibet linguae variationes multas avemus. Atego, de pronuntiatione classica locur, alias restituta. Ut ixi, etiam temporibus classicis variationes erant apud Romanos, apud Antiquos. Ergo, meam pronuntiationem puto fortasse unam possibilitatem esse. Hodie de littera H, ut auditis, ego hanc litteram pronuntio, velut Anglice, aut Germanice, Romani sic aestimavant sonum. Ut scripsit, quidam grammaticus, nomine nobis in noto, H, con rasis paulolum faucibus exhalat, sed et si H littera non silebat, Temporibus classicis, non consonans erat apud Romanos. Marcus Victorinus scripsit, ha aspirationis notam, non litteram, se existimare. Exempli gratia, Carmina Romana legamus. Hic locus est Aeneidis primi libri, unde quinquagestimus versus praetere aut supplex aris imponet honore. Quone imponet honore, dicimus, net scilicet, est syllaba brevis. Si ha litera consonans esset, net syllaba longa fieret. Itaque, quego dico ha, ha dulcis est, mollis, quasi non auditur, imponet honore. Quasi dest, etiam dicere possum, imponet honorem, aspre dicens. Mea sententia utroque locutio rectast. At audite versum sexagesimum quintum primi libri Aeneidis. Aiole nanque tibi diuum paterat cominum rex elisionibus. Quasi des ta litera, at cominum rex. Ego non dico ha, at cominum rex. possumusne fortasse, at cominum rex. Sed mea sententia minus frequens erat. Sed si sententia ha litera incipit, dicitur. Ut septimo decimo versu Aeneidis primi libri. Hic currus fuit, toc regnum dea gentibus esse. Ha, littera, vocaboli hic auditur, hic. Hic currus fuit, hoc. ah. Sed, si ego caesuram non facio post fuit, ha litera vocabuli hoc minus auditor, quia pos consonantem sequitur. Pos sunt ne consonantes literae aspiratione havere, hoc proximis pelliculis loquar. Hic finem facio, e vastitate pulcherrima Arizonana, vobis bonundi ex opto, Ego sum lucius, Scorpio Martianus. Vale